Moje ime je Sanja Rafajlović ispred Real House nekretnina. Ako mene pitate šta je to prestižna lokacija za život u Novom Sadu, onda svakako ova gde se ja nalazim. Ovde sam da vam predstavim stan koji se nalazi na keju, četvorosoban sa garažom, a iza mene je pogled koga zastaje dan.